Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni topic-de ian Miss Senasko troll ka·ani gimin ia video-ko anga tariatenga. Uni gimin maini gimin troll ka·engachim na·song ia video-ko niangbo, unode na·song namen ma·sigen. An·ching mitam mitam an·chingni A·chik ripengrang troll ka·enga. Uni gimin skanggipa anga video-ni clips-ko na·songna mesokatchengenga. I have lost all inhibitions because I've had too much rice beer. Am I doing this right? This is annoying. Ore na·song sakantin video-ni clips-ko nikaha. Ia video-ni clips-ko ra·enba bang·a manderang troll ka·enga. Uni gimin indake dakna gita nangjachim, ba indake chrokna gita nangjachim, habi jabi dakenba mo. An·chingni mitam mitam A·chik ripengrang troll ka·enga. An·ching bang·batan ma·sichakna gita guala. Bia saksa tourist ong·achim. Bini ganding chindingko nirikkie ba nirikkote an·ching troll ka·ani maming an·chingo dongna gita nangjachim. Maina bia an·chingni traditional-ko promote-sa ka·engachim. Uni gimin an·chingna batesa an·ching kusi ong·na gita rasong chaana gita nanga. Indakgipa traditional-rangko promote ka·ani gimin. Batesa an·chingni manderangde troll ka·enga. Uni gimin bia ia troll ka·aniko ma·sigenchim ine maidake chanchigen. Then bang·a manderang an·chingode chanchia third party manderangsa inenba mo. An·chingode third party manderangsa ine chanchia aro bebera aro andikin ra·aba ra·a an·chingkode. Uni gimin iarangko ma·sigenchimode poor mindset-nisa an·chingkode ma·sigenok. Indakesa bisongde ma·sigenok mo. Gimin uarangni giminde an·ching sakantin simsakna gita nanga. Habi jabi dakenba an·ching manderangko troll ka·aia, indake naia, indake dakna gita nangja. Uni gimin ma·sichengna gita nanga, mai dake ong·a mo, kattarangko. Autura mai dake cholenga, ua gimikkon ma·sina gita nanga. Jeko agangenchimode. Angade A·chik ripengrangko sakantikon mol·molgenchim, jerangan troll ka·engachim, ka·sapae indake dakpanabe. Uni gimin ma·sichakbo, ma·siesa gimikkon dakkoba dakbo. Indake troll ka·na gita nangja. Uni gimin bini ganding chindingsa mo, bia ganaigen ba chrokaigen, uani giminde maming agana gita nangjawa. An·ching A·chik me·chikrang dake chrokgenchimosa uakosan dake agana gitaba kragenchim. Maina bia traditional-ko ganjaha, indake maina dakaha, inerang agana gita kragenchim. Indiba biade an·ching A·chik jatoni ong·jani gimin, uni gimin biko troll ka·na gita nangja, maina biade tourist-sa ong·ani gimin, unagreba biade an·chingko promote-sa ka·enga. Uni gimin an·ching kusisa ong·na gita nanga, ian dakgiparangni giminde bisongko namenba welcome ka·sona gitasa nanga, batesa an·chingde kusi ong·giparang ong·na gita nanga. Uni giminsa anga ia video-koba tariatenga. Na·song namnikgenchimode share ka·atbo, jedakode saksa sakgipin dake an·chingni A·chikrangoniba indake chanchigiparang dongaia mo. Uni gimin chanchisetgiparang dongaia, angade aganaigen uan dake chanchigiparangde chanchisetgiparangsan ong·aia. Sakantikon mittelbea video-ko niani gimin.